Rhag ofn fod yna rai ohonoch chi hefyd yn gyfarwydd â ffrin i'w prin. Gai cyflwyno nhw fel hyn. Mae fe, Jim, yn cefnogi tîm pêl-drod Abertawe am reswm digonol. Mae Aled yn cefnogi tîm Caerdydd am reswm daearyddol. Ac am reswm diwynyddol, mae fe, John Gwilym, yn cefnogi Accrington Stanley. Mi fydden nhw'n sôn yn siŵr gen i am bwysigrwydd pwyslais. Fe soniodd Sian Teifi am y busnes adrodd'ma. Dwi am sôn, boes, am y busnes adrodd'ma. Roedd ei busnes proffidiol iawn i chi'ch tri, yn mynd o steddfod i steddfod. Siwr oedd hi, o'ch chi'n rhannu y gwobrau gyda'ch gilydd wedyn, Jim, beth oedd yn digwydd? O na, o'n i'n rhannu. O gwbl. Na, a oedd na bagau bach yn oedd ar y dechrau, a o'n nhw'n hongian o'r pilpidau, a wedyn oedd rhyw bobor bach mewn yn fe, wel, o'n i'n rhannu, ond y pwynt yw, o'n i'n colli digon aml, o'n i'n goffod, oedd rhywun arall, oedd rhain yn ennill wedyn, a oedd dim ots. Na. Y byrnes i yn fyny yng Nghaer Cynta, drwy fynd rownd ystafodau yng Nghaernhad a cael mynd am ddim achos bod fi'n helpu ar y gwair ac ar bopeth arall ar y ffarm. A wedyn fe byrnes i'n Gar Mini Cynta gyda neb llai na Washington James yn gynnar. Wrth gwrs, oedd na ddigon o bwlch ryngo ni, fel mewn gwirionedd, do'n ni ddim wedi cystadlu'n erbyn yn gilydd gymaint â ni. Ac felly, colli yn erbyn pobl eraill o'n ni. Ond y tro cynta nes i adrodd, fe golles i'n erbyn John. A o'n i'n gwybod bod e'n mynd i gystadlu yn erbyn ni. Disgu Teddy, a o'n i wedi bod ar ben stôl o dro yn ymarfer a fe ar sgiw yn grondo. A eithon ni brigwynt a gili. A peth cynta weles i pan o'n i'n cerdded mlaen i'r llwyfan o John yn y nili ni. A mam yn gadw fe ddod, medde mam. A fe adroddon i'r ddoi, a oedd yn adrodd dysgu Teddy, oedd yn wedi cael un practis ar ben y stôl o dro. A mae'r berniadaeth yn dod, fe enillodd Matilda yn rhywle, y cynta. John Gwilym yn ail, a finne yn drydydd. A finne gymint yn dalach nag a'r peth cas oedd bod fi yn goffod rhoi'n enw anghyfeiriad. O pobl y werthin ar y men ni. Pam tybed cythoch chi y tri ohonoch chi eich cyfeirio, sut y digwyddodd eich bod chi wedi'ch cyfeirio at adrodd? Oherwydd dwi'n meddwl bod yna ganu yn o ti John hefyd? Wel, yn ddiweddarach oedd hynny, adrodd oedd y peth. Mae'n siŵr yn wreiddiol oherwydd bod plant eglwysu'r adeg honno yn adrodd adnodau yn y capel. Felly dyna ddechrau'r peth yn gyhoeddus. Ond am ryw reswm oedd na ddiddordeb gan mam mewn rhyw fath o berfformio. Ac a dweud y gwir, wy'n byw nawr yn Peniel yn ymyl Gyfyrddin. Bob yna hyn fe fyddai'n mynd heibo yr hen ysbyty yng Nghaerfyrddin. A phan o'n i yn grwt ifanc iawn yn ysgol gynradd, fe gath mam salwch difrifol. Ac yn wir oedd hi chwaer yn dweud ni wedyn i bod hi'n meddwl i bod hi wedi marw ar y daith i Gaerfyrddin yng Nghonwyl Elfed. Ond fe fuodd hi byw. Ac mae'n siŵr dy fi fod hynny wedi bod yn allweddol oherwydd o'n i bai bod hi wedi cael gwellhad ac wedi cael byw. Fydden ni ddim wedi cael yn cyfeirio i gyfeiriad yr eisteddfodau fel y cawson ni. Mae yna rhyw droion fel yna mewn bywyd mor allweddol. Gawn ni glywed am hyfforddi a gobleodd yr hyfforddiant. Ti'n dod mewn munud Aled i ni wedi clywed am ddysgu'r Teddy. Ti'n cyfer darn cyntaf i ti gyflwyno? Na, dwi ddim yn cofio fe'n glir. Fi'n meddwl mae'r pwff tren o fe.
Ond gan bod y tren wedi stopo dod i Gastell Newy tua'r amser ni, fe oedd yn bwyslais i a'n lliw i yn yr adrodd ddim yn dda iawn. Ond sôn o John am yr arfer o ddweud adnodau yn y capel. Mae yna genedlaeth o fechgyn a merched yng Nghastell Newy sydd wedi edliw i fi. Fi'n cofio un dod mlaen at rhywbryd ac yn dweud, allan ni ladd chi fel Bois Parc Nest, wedodd e. Wedes i pam, wedodd. Wel, oedd mam yn dweud, mae rhaid i ti ddysgu adnod erbyn dydd Sul, oherwydd fe ddydd y Bois Parc Nest na'n adrodd bob o benod. Siawns na lle ti ddysgu un adnod, a oedd e'n dal i ddweud thai, allan ni gyd oedd yn rysgol Sul da chi parni, allan ni'ch lladd chi am bod chi'n adrodd talpe mawr o'r Beibl. Chi'n anghofio weithiau? O wen, ond oedd un yn y capel gyda ni ar y pryd, Sim Davies, sy'n nawr yn byw yn Llundain, oedd e byth yn anghofio, ond oedd mam yn dweud wrthon ni, tria bido dal gwmpo. A mae'r gair na wedi mynd allan o'n geirfa ni, a'i ystyr ei yw peidio llithro, peidio fluffo, maen nhw'n dweud yn Saesneg, yn fe. Oedd mam i fyny gyda hwnna. A oedd mam hefyd, pan oedd hi'n gwrando arno ni nawr, fe fyddai'n stopo ni ar ganol darn, a fe fyddai'n gweud hwnna to. A o'n i'n meddwl bod hi'n gweud ni mwyn gwella'n pwyslais ni, ynddo fe? A wedyn ar ôl i ni weid oedd hi'n gweud, ond dyw hwnna'n berte. Oedd rhyw deimlad â hi at darn, at y poetry yma, fel oedd Mary Iso yn dod i lanhau bob yna hyn y gartre, oedd Mary Iso yn gofyn beth yw'r poetry yma sdach chi o hyn. Y poetry, wel oedd mam yn meddwl y byd o poetry. Gawn ni wybod yn y munud pan a barddoniaeth neu ryddiaeth fydde hawsa i ddatblygu'r grefft dros y blynyddoedd. I chi wedi sôn am adroddadnodau yn y capel, y cystadlu wedyn, mae hwnnw'n beth gwahanol. Mae'n rhaid darbwyllo beirniad, mae'n rhaid diddori cynulleidfa. Yn lle, John, oedd y gwahaniaeth yn dechrau dod i'r amlwg rhwng dweud adnod yn y capel, lle roedd pobl yn eistedd, yn barchus, yn gwrando, a chystadlu. Wel, yn ffodus yn yr adeg yr oedden ni fel bechgyn yn tyfu, roedd yna ddigonedd o eisteddfodau yn y cylch. Wel, dyna fe anamal iawn bydden ni'n teithio i'r gogledd. Dwi'n credu mae'r lle pella ydw i'n cofio mynd iddo i gyfeiriad Gogledd Cymru o ran yr eisteddfodau lleol oedd eisteddfod Ysbyty Ystwyth. Ac wy'n cofio'n fyw am yr eisteddfod honno oherwydd wy'n cofio i rywun sefyll yn yr eisteddfod a dweud i fod e newydd glywed bod y rhyfel wedi dod i ben. Ac yn yr haf hwnnw, yr oedden ni yn Ysbyty. Wel, o ran mynd fel yna i eisteddfodau lleol, dyna'r pella. Ac yna wedyn draw falle i gyfeiriad Pontarddulais. Y drwg oedd na ormod o adroddwyr da wedyn gyda chi yng nghyfeiriad Cwm Aman, Cwm Gwendraeth a ymylon Sir Forgannwg. O'n i yn ofni beth oedd diwedd y dydd i ni yn y cyfeiriad yna. Pwy oedd yn eich hyfforddi chi? Oedd y tri ohonoch chi'n cael yr un hyfforddiant, yr un person? Wel, yn y cyfnod cyntaf, oedd yna un yn arbennig, hen adroddwr, oedd wedi bod yn adrodd os cofiau'n iawn, yn yr hen ddull o adrodd, yr adrodd dramatig, melodramatig bron, Edwin Thomas. A fi'n credu bod ni'n tri wedi bod gyda Edwin Thomas yng Nghastell Newydd yn y pentre. Wedyn, fe gethon ni gyfnodau gyda, ges i beth bynnag hyfforddiant gyda ar Gwynedd Jones ym Mencader, oedd yn weinidog ar y pryd, Mattia Rhys, Nora Isaac. Wedyn, cyfnod yn ddiweddarach,
fe ddes i gwmni rhywun fel Emyr Jones. O'n i'n meddwl un o actorion mawr Cymru, Emyr Jones Corwen, teithio gyda ge i gyflwyno barddoniaeth a dysgu llawer wrth ei dradau. A hefyd dylanwad pobl fel W.H. Roberts. A meddyliwch am y peth ddoi. Osian Roberts, oedd wedi bod yn cael ei hyfforddi gan W.H. Roberts, glywon ni well traddodi o lwyfan yr Eisteddfod Genedlaethol. Oedd y traddodi na'n feistrolgar, ond pan o'n i'n cael llyged a gwrando ar Osian, clywed W.H. Roberts o'n i, a'i gynghorio ne ar safon uchel oedd gyda ge am ddawn dweud ar ddawn lafar a gadrodd. A beth i gyda un arall o Sir Fôn am gyfnod, Meira Jones, Meira Crosslan. Un o'n hardal ni oedd Meira wrth gwrs, a oedd hi wedi cael ei hyfforddi gan Mary Lewis Llandysil, oedd a chwmni drama wrth gwrs yng Ngheredigion. A fe fes i Dani, fe fes i gyda Mary, pan o'n i'n rhan o'i chwmni, yn Cymru rhan yn ei chwmni drama hi hefyd. Falle fyddai dod nôl at yr hanes a hanes mlaen. Ond oedd Meira, wy'n cofio Meira, yn gofyn i fi, o'n i'n mynd i bod gyda eriod, a ofynnes i Meira, a nele rondo arna un adrodd Rhyd Cymere. O'n i'n baratoi fe ar gyfer ryw steddfod. Rhyd Cymere Gwenallt, a mae fi'n mynd trwy'r Rhyd Cymere, a pe cynta wedodd i wrthai, pam i chi'n mynd defnyddio llais naturiol? O'n i'n mynd gwybod, o'n i'n mynd ymwybodol bod fi ddim yn dyfe. A na'r wers bwysica nes i ddysgu da Meira, a wy'n meddwl y byd, wel, oedd hi yn gallu'r hyfforddi. Wy'n siŵr bod yna rai o Sir Fôn yn ei chofio hi ma heddi. Un o bersonau mawr byd adrodd yn y marn i oedd Meira Jones. Oedd Aled wedi enwi ymhlith y rhai oedd wedi bod yn hyfforddi ni, Mati Rhys oedd yn ddarlithreg yn y Coleg Hyfforddi yn Abertawe. Ro'n i'n mynd i Gaerfyrddin i ymarfer gyda Mati Rhys. Ond y broblem oedd, do'n i'n nabod neb yng Gaerfyrddin i ni fynd i'w tai nhw i gael hyfforddiant. Ond roedd yna chwaer gan Mati, sef Loti Rhys Hughes wedyn, oedd yn aelod y Cyngor Sir Gaerfyrddin, a hithau a dylanwad, digonedd o dylanwad ar swyddogion yng Gaerfyrddin i fedru trefnu lle yn cyferni. A'r lle o'n i'n cael ar yng cyferni i gael hyfforddiant adrodd oedd y llys barn yng Nghaerfyrddin. A na ble bydde Mati yn eistedd, lle bydde'r barnwr yn eistedd. A ninnau'n gorfod sefyll, nid hyd yn oed ym mocs y tist, ond ym mocs y carcharor. A fanna y dysges i lawer i adroddiad a Mati wrthi yn torri ar yn raws i, ac wrthi yn arfer am beth i flinell, am beth i frawddeg o mlaen i. Ond caethiwed haiarnedd y llys barn ges i am blynyddoedd gyda Mati. Diddorol, oherwydd os ewch chi ar y trywydd yna, mae hyfforddiant haiarnaidd wedyn yn eich arwen chi i gopio y sawl sydd yn dweud wrthoch chi siwt mae ddweudau a beth faint o saib i roi ac yn y blaen. Fydd hynny yn wers bu rhaid i chi dysgu? Wel, yr oedd e. Mewn gwirionedd, yr oedd Mati o ran tegwch. Roedd na ddawn gyda i ddehongli. Ac rwy'n cofio un darn fi sy'n dysgu ganddi hi y ban dyn. A do'n i'n wedi gweld ban dyn. Do'n i'n wedi gweld ffilm yn dangos ban dyn.
Ond rwy'n cofio amdani yn codi o'i sedd ac yn dangos i ni sut oedd yr hen ddyn yn cerdded ac yn creu'r gerddoriaeth yma ar ei ben ei hunan. Ond roedd na ddawn gyda hi i ddehongli darn a gadael i ni wedyn i fynegu'r dehongliad hwnnw. Chi'n gwrando ar eich lleisiau eich hunan? Aled oedd yn demtasiwn i ti wrando ar dy lais, a dwlu ar dy lais dy hunan? Na, un cyngor ges i gan W.H. Roberts, un o fagle mawr, unrhyw un sy'n llefaru'n gyhoeddus neu'n adrodd neu'n cyflwyno unrhyw beth yn gyhoeddus, yw dechrau mwynhau clywed ei lais ei hunan. A mae'n gyngor gwych, a dych chi ddim yn ei sylweddoli fe, ond y gweud y gwir, mae'n gallu'r digwydd pan ych chi'n gyfarwydd iawn â darn ac wedi gyflwyno fe nifer mawr o weithiau i chi fel pe bai chi'n mynd ar autopilot, ond y gwir yw dechrau mwynhau clywed eich hunan i chi. A mae hwnna, wel, oedd W.H. yn dweud, unwaith mae hwnna'n digwydd i chi wedi cholli ddi. I chi wedi cholli ddi. Cofiwch, mae Alun wedi codi un peth ynglyn â lleisiau. Fi'n cofio ni'n trin cyflwyno noson yn Felin Fach, a'r trefnydd oedd Gwyn Hughes Jones, ac fe ddath allan ar hanner amser gyda rhyw ffrind, ac felon ni ryw stafell ar yr ochr. A fe glywon ni fe'n dweud, wel, mae hon noson eitha da, wedi ddim y tyrfa dda wedi dod, ac mae'n mynd yn eitha da, meddwl Gwyn, oedd eitha balch. Yr unig beth wedodd Gwyn gyda'r tri y Bois Parc Nest yma wedodd e, os ceid i dylyged wedodd e, yr unig beth sy'n poeni fi, mae lleisiau nhw mor debyg wedodd e, maen nhw fel tair cleren yn pojam. Pryn oedd y cyntaf ohonoch chi'ch tri i ennill gwobr ar lwyfan y genedlaethol? John Gwilym. Dan 20, ym Mhen y Bont ar Ogwr. 48. Ie. A bron y bod cant y gystadlu. Na fe, rhyw 96 oedd. O, a bod nhw'n banw dwi. A dath e nôl i Gastell Nwy, wel na fe, oedd e'n arwr yn dyfe. Oedd e'n arwr. Gath e groeso tywysogaeth, oedd na bob math o ribanu ym mobman, groeso ar dop yr hewl yn dod mewn i Gastell Newydd, a fi'n cofio hwnna'n glir bod fi ond tamed o beth. Fi'n tyfu ers hynny'n cofio. Fe soniwyd yn gynharach yn y Babell Lên, mae hanner can mlynedd i eleni nillodd Dic Gader yn Aberafan, yr un a enillodd wobr Llwydor Bryn, yn 1966 yn Aberafan oedd Jim. A hynny trwy dwyllo'r beirniad. Pam wy'n gweud hynny? Wi wedi dweud i fwy nag unwaith y stori a wi wedi choeddi fi hefyd mewn llyfr, ond falle bod rhaid i fi gweud i fan hyn unwaith to fan hyn. O'n i wedi, y drefn bryd hynny oedd bod enillwyr cystadlaethau dan 50 i fechgyn a merched a chystadlaethau dros 50 i ddynion neu fenwod yn cystadlu wedyn am yr Llwydor Bryn. Oedd na ddarn gosod wedyn i bawb yn y cystadlaethau rhag brofol ni, a'r darn gosod i ddynion dros 50 oedd unrhyw ddetholiad hefo dros 5 munud o ffynhonnau Rhydwen Williams. A wy'n cofio mynd i'r rhagbrawf ac oedd na adroddwr yn adrodd yn aml iawn yn herbyn ni'n dyfe. Dod ata i yn sydyn reit, yn ei ddetholiad oedd na linell. Cofio Ben Bowen yn cael ei gatar gynta. A ma fe dod i ofyn i fi, oedd Ben Bowen yn ddyn afiach wedi wrthai? Wel, fel mae'n digwydd yn dyfe, fe fiodd Ben Bowen farw'n weddol ifanc yn dyfe. A oedd na afiechyd ac o'n i'n trad gweud hynny wrtho fe, ond nag wedi sy'n nid cofio Ben Bowen yn cael ei gatar gyda oedd e.
A wedi nag dim ni oedd i wedodd e. Cam Brint sydd wedodd e. Wy'n gweld i nawr Cam Brint. Cofio Ben Bowen yn cael ei gitar gyntaw. A wy'n ofni na chath e'n llwyfan. Wedyn oedd rhaid wynebu wedyn y dasg o fynd i'r llwydor Bryn. Bore Drannoth, rhywun ar 10 o gloch y bore. A i wneud pethau wath i fi, oedd yn cefnder i Ainsley Davies o barchus goffadwriaeth, yr Ainsley Anwyl. Nath llawer iawn ohono ni nabod wi'n siŵr. Oedd wedi ennill dan 520, felly oedd mynd i gystadlu'n yn erbyn ni. Ac oedd disgybl i fi, o'n i'n diwtor i Eirí Jenkins. A oedd honno wedi ennill i ferched dan 520, felly oedd yng nghefnder i lot yn ifancach na fi. Ac oedd na disgybl i fi, ac o'n i'n gorfod cystadlu'n erbyn rheini. Oedd hynny ddim yn beth, neis iawn i feddwl amdano noswaith cyn y gystadleuaeth. Reit. O'n i'n aros gyda Hugh Thomas a Beryl yn garedig iawn yn rhoi llety i ni dros yr wythnos yn Port Talbot. A mae fi gofyn yn nhw, newch chi rondo ar y darn wi wedi baratoi ar gyfer bore fori. A o'n i wedi paratoi detholiad o blewyn o Tobacco DJ Williams. O'n i wedi adrodd eriod y blaen, a mae fi'n mynd trwyddi, a maen nhw i gyd yn sigloi penne. Diw am dachi, diw am dati. Wel, mae banic. Oedd rhaid mi nôl wedyn at ddetholiad o sŵn y gwynt sy'n chwythu Kitchener Davies. O'n i wedi adrodd sawl gwaith. Ond o'n i'n mynd i gofio fe, wrth gwrs, ac oedd dim copi dy fi. Ac os ych chi'n cofio, oedd sŵn y gwynt wedi i chyhoeddi fel prydes radio mewn pamffledyn i ddechrau. Y cil iawn. A mae fi'n gofyn i Hugh, os copi dy ti, nagos. A wedyn mae ffono fan hyn a fan draw a o'n i yn paratoi fi nôl i gyfryddu yn y gwir. Ond fe ffindwd gopi yn diwedd. A oedd garage Hugh yn wag, oedd wedi parco i gar cyfasau'r garage, a fe si wrthi'n ymarfer yn y garage am oriau. I ail gofio nawr, a mae gerdded i'r llwyfan am 11, heb gysgu rhyw lawer, ac o'n i wedi dweud detholiad o sŵn y gwynt sy'n chwythu Kitchener Davies, ac oedd yn rhod dde i yn symud o'r llwyfan, achos o'n i ffilnig a cofio'r llinell gynta. Ond fe ddath, a o fyny mlaen fe ath popeth yn ôl reit. Ac mae'r ferniadaeth yn dod yn dyfe, ac na diwem lawr yn y ferniadaeth yn union, mae'r copi da fi o hyd, o fe weles i W.S. Roberts oedd y prifeiriad, a J.O. o barchus goffadwriaeth, un o gewri'r gelfyddyd yn fe, oedd J.O. Roberts, ac oedd Nancy Jones o'r Tymble yn berniadu gyda W.H. A wy'n cofio W.H. yn trafod da fi ar ôl ni, wel, o'na saib dramatig, effeithlon iawn dy ti ar y dechrau. A pa wedes i'r stori wrtho fe, wel, oedd e gwedi, fel y bydde W.H. yn gwedi yn anwyl iawn. Ond dyna'r atgof. Beth, John, beth yw pwrpas y grefft o adrodd? Wel, fe fyddwn ni'n dweud yn sicr i fod e'n perffeithio i ddechrau ynganiad wrth gyflwyno. Mae yn ymhoeni y dyddiau yma fod ynganiad yn rhywbeth sy'n cael ei anwybyddu yn gyhoeddus. Enghraifft, mae yna gymaint o wahaniaeth yn does rhwng Cymraeg a Saesneg. Yn Saesneg,
does na fawr o bwrpas i ynganu'r cytseiniad gymaint o hynny oherwydd, a gwyr y gwir, mae'n lawer o gytseiniad yn Saesneg sy'n mynd ar goll erbyn hyn. Dyn nhw'n dweud y gair but, maen nhw'n dweud rhyw stop, got, enghraifft, ynddo? Got. Mae hwnna'n ddigon. Yn Gymraeg, y cytseiniad, dwi'n cofio Gwilym Aneirin Jones, hen beirniad adrodd o Borthwyn, hwnnw yn dweud, gofalwch am eich cytseiniad, medde fe. A dweud y gwir, mae yna theori gan Karen Owen fod cwn yn deall cynghanedd i'r dim. Pam oherwydd i bod nhw a chlist gyda nhw i godi cytseiniad. Mae asgwrn ac esgyd yn swno'r un peth yn union i gyd, medde Karen. Wy'n cymryd i gair i dros am y peth. Ond mae yna lawer yn yr hyn yr oedd Gwilym Aneirin yn ei ddweud, a gyda llaw, oedd hi'n rhyfedd gymaint o chi'n medru godi wrth rando ar ferniadaeth dda. Pan oedd honno'n cael ei thraddodi ar lwyfan mewn eisteddfod leol, a'r beirniad fel Gwilym Aneirin yn dweud y pethau yma. A medde fe, pan fyddwn ni, medde fe, fel cwmni drama, yn perfformio drama, a rhyw un actor yn gorfod dweud rhywbeth fel sibrwd yn y ddrama, i ni'n hyfforddi'r actorion, medde fe, i ofalu bod nhw nid yn dweud y safariad, ond dweud y cytseiniad. Ac mae'n ymddangos fel sibrydiad, ond mae pawb yn y cefn yn deall y gair. A dyna pam yr un ni yn Gymraeg wrth gwrs wedi gweld datblygiad y gynghanedd. Gynghanedd gytseiniol, oherwydd mae'r cytseiniad sy'n bwysig ac nid y safariad. A mae clywed hen feirniad mewn eisteddfodau yn dweud rhywbeth fel yna wedi aros ar nghof i. Rhywbeth wedi aros ar gof aled o beirniadaeth? Yn gyffredinol, beth o'n i'n cael yn atgoffa o hyd gan unrhyw un oedd yn ceisio'n helpu ni oedd cynildeb a naturioldeb. Yn anffodus, mae'n rhaid i fi ddweud y mod i wedi gweld dros y blynyddoedd yr arfer yma o rhoi rhyw steil yn eich adrodd, yn eich dweud, yn eich ynganu. A mae'r steil yna i chi'n gallu grafu fe bant fel marsipan bant o gacen. Achos mae'n ddiwerth, dwi'n yn ychwanegu dim, dwi'n yn cyfleu'r ystyr yn well mewn unrhyw ffordd. Mae'n well i chi bwyso ar naturioldeb a chynildeb. Cynildeb dweud hefyd. Mae yna rhyw duedd yn ddoni enghraifft, fi'n meddwl bod dylanwad y Beibl efallai wedi bod yn ddrwg yn y mater yma. I ni'n arfer yn anemynau ei, i ni'n dweud, y ferch yn gwisgo hat ar ei ffen. Wel, dwi wedi ceisio trwy'r blynyddoedd annog pobl i ddweud yr i naturiol lafar. Bob tro i chi'n cyflwyno rhywbeth yn enwedig ryddiaeth, mae'n hanfodol yn enwedig deialog mewn ryddiaeth a phortreadu cymeriad, wel fydde neb yn dweud ar ei ben neu ei ffen, ar ei ffen. Ond dwi wedi dweud hwnna nifer o weithiau o lwyfannau eisteddfodau a gweld pobl yn dod nôl i'r steddfod ar ôl ni heb newid o gwbl, a mae hwnna yn siom. Ie, a mae'r newid sydd wedi bod yn ddiweddar o alw'r grefft yn llefaru yn hytrach ag yn adrodd, wy'n deall pam mae pobl wedi trio cael gafel ar ddull fwy naturiol, neu dull mwy naturiol o gyflwyno. A dewch i ni gael ei alw fe'n llefaru yn hytrach ag yn adrodd. Ond yr hyn na dyn nhw ddim yn deall yw mae nid bod yn naturiol ar lwyfan i chi. Mae rhaid i chi ymddangos yn naturiol.
A mae yna wahaniaeth mawr rhwng ymddangos yn naturiol a bod yn naturiol. A llwch chi fod yn naturiol, a chi'n mynd deall gair, mae'r geiriau wedi diflannu. Mae rhaid i chi ynganu a rhoi pwyslais ar enghraifft, ond mae rhaid i chi wneud hynny heb ymddangos bod chi wedi colli eich naturioldeb. Ond cuddio'r gelfyddyd yw'r grefft, yn dyfe? I chuddio hi o hyd yn hytrach na'i harddangos hi. Gafin ôl i sôn am ynganiad unwaith Alun. Mae Alun yn sôn am ei, yr rhagenw, yn dyfe. Pan fyddwn ni yn llefaru geiriau deisyll a'r ddeisain ei ynddo fe, meddyliwch chi nawr, gad i'n glywed sŵn dy eiriau, awdurdodol eiriau'r nef. Gwrandwch chi ar gynulleidfaoedd yn canu'r geiriau yna, a be gewch chi, yn aml iawn, gad i'n glywed sŵn dy eiriau, awdurdodol eiriau'r nef. Am ryw reswm, mae cerddorion, dwi'n cofio clywed beirniad mewn eisteddfod yn condemnio un cor am ganu geiriau, fel y dylai fe gael ei ynganu. A meddai fe, wel mae rhy gyfyng fel deisain, newidiwch i neu ai. A wy'n cofio'n iawn clywed tenor yn canu, blodwen, fan wylid fy mhopeth, mae'n dda gen i weled y wedd, ond sychad y ddagrau fy ngeneth, mae dwyfron da hawel mewn hedd. A fynnau'n dweud, plentyn o'n i'n clywed y tenoriad ma wrthi mewn ystafodau, a fynnau'n dweud, wel, pam ar wyneb y ddiar maen nhw'n torri y gair tawel na ac yn rhoi aid sy'n ei ganol e. Mae dwyfron da hawel mewn hedd. Mewn blynyddoedd y sylweddolais i, mae'r geiriau yw, mae dwyfron dy hywel mewn hedd. A wedyn, mae tuedd mewn cerddorion weithiau, a nid yn unig cerddorion, ond nynne wrth ganu. Gad i'n glywed sŵn dy eiriau, awdurdodol eiriau neu eiriau'r nef, oherwydd fod pobl yn meddwl bod cael y sain agored yn fwy persain na'r sain gaeedig. Ond clywes i yn hunan ddim yn unrhyw iaith arall lle i chi'n newid sain y geiriau mwyn iddo fe swnio yn fwy cerddorol. Chi wedi cyfeirio at Karen Owen yn barod, ac yn y rhifin cyfredol o barn, dan y pennawd holl o feredd llefaru, mae Karen yn dweud os oedd gan adrodd ei feiau a'i stael bregethwrol, fe aeth llefaru hefyd i gyfeiriad y stimiau a'r mosiwns. Mae gwylio cystadlaethau plant ianga Steddfod yr Urdd yn artaith i unrhyw un sy'n credu mewn dwaid. A mynd am dwaid y bydde hi yn hytrach na llefaru nag adrodd. Yn hytrach na gor-ddwaid, meddai hi wedyn. Allan trwy'r ffenest yr aeth naturioldeb. Ac yn ei le fe ddaeth y gorweni, plygu perpendiculaidd, nodio a nadu ynghyd â chambwysleisio poenus a goslefu sydd ar brydu yn agos at sgrechan. Dyw e ddim yn giwt nac yn glyfar. A'r peryg mawr gyda phlant mor ifanc ar lwyfan cystadleuol ydy bod nhw'n mynd i ddynwared i gilydd o weld stimiau yn llwyddo i ennill gwobrau. Ond nid y broblem, boes, yw nad yw'r plant na'u hyfforddwyr bellach ddim yn gwybod beth mae beirniad yn ei ddisgwyl. Wel, cyn bod Jim a Galed yn dweud rhywbeth sylweddol am hyn, gai i ddweud, wy'n cofio Dewi Emrys yn beirniadu yn Steddfod Aberporth, o'n i wedi adrodd yr aderyn a'i di hwsyn. A dyma fe yn dod i feirniadu, a dyma Dewi Emrys a golwg i godi ofan ar blentyn ar Dewi Emrys. A dyma fe'n gweiddi ar ganol i feirniadaeth, John, wyt ti yma? O dw, medden ni yn ofnus o'r
cod ar dy drad, medde fe. A mae fi'n codi ar yn rhad. A wrth yn y darn, roedd na fan lle roedd y bardd yn dal yr aderyn yn ei lawn. Beth wyt ti'n meddwl, medde fe'n dod lan fan hyn ac yn adrodd fel postyn iet? Dim ystym. Ie, a so John yn cofio, fi yn isodd. A o'n i'n adrodd Rhos Helig, B.T. Hopkins, a oedd dim modd cael unrhyw ysgif a stym a ni o gwbl. Ond cofiwch, falle bod llawer iawn o'noch chi a falle bod arfer yn para. A mae rhaid I fi ddiolch I mam, isteddodd I ddim unwaith mewn steddfod yn yr rhes ffrynt pam o'n I ar y llwyfan yn neud ystymiau mwyaf difrifol arno ni a dweud wrthon ni sut I ynganu a sut I ffurfio'n gwefusau yn cegau. Falle bod yr hen fusnes ystyma yn cael ei hybu gan rieni gorawyddus, falle, neu hyfforddwyr gorawyddus. Mae yna ddawn actio sydd yn ddawn wahanol I adrodd na llefaru na dweud, mae'n siŵr gen I. Ac eto mae'r ddau yn perthyn yn agos i'w gilydd. I'r cerddor mae yna reole, lled amlwg. Mae rhywun yn canu mewn tiwn neu mas y diwn. Mae rhywun yn canu'n gywir neu'n anghywir. Mae'r amseru yn gywir neu'n anghywir. Pa fath o ganllawiau felly sydd gan feirniaid y grefft yma bellach? Byddwn i'n meddwl mai hanfod adrodd yw cyflwyno darn yn effeithiol I gynulleidfa ar lafar. Darn ysgrifenedig, darn seneddol, barddoniaeth neu ryddiaeth, ond hanfod yr adrodd yw bod y gynulleidfa wedyn yn gweld yr hyn sy'n yn y darn. Oedd y WHO I hyd yn dweud yn dyfe, pan oedd na ddarn yn cael ei gyflwyno, fod na nifer mawr, nid triciau ond dyfeisiau oedd yn rhaid I chi arfer nhw. I chi'n edrych ar y darn I chi wedi ddewis yn barddoniaeth neu'n rhyddiaeth, mae'n rhaid I chi I fesur a'i bwyso fe. WHO hyd yn dweud na allech chi byth roi'r un faint o bwysau I bob brawddeg mewn barddoniaeth neu ryddiaeth. Oedd na gymalau ym mhob brawddeg oedd rhaid I chi taflu nhw dros eich ysgwydd. Ac wedyn rhoi'r pwysles ar y darnau oedd yn holl bwysig. Cynnal gwrandawiad wedyn. Unwaith o'ch chi'n colli gwrandawiad a'ch cynulleidfa, oedd fel pe bai yn dod nôl fel adlais i'ch wyneb chi ac o'ch chi'n gwybod bod chi wedi colli gwrandawiad cynulleidfa. Y trwm ac ysgam byth yn mynd yn rhy ddistaw ac yn aneglur, ond o leia wedyn newid amseriad. Fi'n credu bod amseriad, oedd rhywun yn dweud tha I presenoldeb, hwnnw'n holl bwysig, amseriad yn holl bwysig, a cynnal darn, hebrwng darn o'i ddechrau i'w ddiwedd, heb bod yn syrthio o'ch gafel chi. Ia, chi sôn am bwyslais, dwi'n cofio Edna Bonnell yn gweud stori wrtha I am weinidog yn pregethu yn rhywle yn fe, a oedd e'n sôn am ryw bechod ofnadw yn rhywle, a mae'r brawddeg ma yn sydyn yn dod mas o iennef yn dy fe, nele pobl Llandybie ddim o'na, medde fe. A oedd na berson o Llandybie yn y gynulleidfa. A the mlaen at y pregethwr yn diwedd, a fe wedodd e, oeddech chi'n dod I bregethu Llandybie, wedodd e. Cyn bo hir, odw fel mae'n digwydd, wedodd e, wy'n eich herio chi, wedodd e, I bregethu hwnna'n Llandybie. Reit, wedodd y pregethwr. A fe ddath y sil, a oedd e wrthi, a fe ddath y frawddeg,
Ond oedd hi wahanol, oedd y pwysles yn hollol wahanol yn Llandybie. Neu le pobl Llandybie ddim o'na, meddwl fe? Na'r tric, chi fel. Ni'n tynnu at y terfyn, ddechgyn, ond y cyd adrodd, y cyd lefaru, chi'n gweld unrhyw bwrpas iddo fe? Wel, gai dweud, fe newidiwyd yr enw o adrodd I lefaru. Mae'n rhaid I mi gyfadde, mae'r hyn yr ydw i'n I weld weithiau nawr mewn cyd-adrodd ar gyfer plant ysgolion cynradd mewn Eisteddfodau Cylch yw yr hyn y bydden ni'n I alw yn y Coleg Llawerdydd yn bwrlesg. Sef yr cyflwyno yma eithriadol o ddramatig, wel gor-ddramatig, sy'n gwbl ddibwrpas ac yn cosi'n llwyr wedyn y cynildeb yr I chi'ch na wedi sôn amdano. Mae cyd-adrodd, wrth gwrs, yn dasg ddifrifol I hyfforddwyr, oherwydd mae cael unoliaeth lleisiau yn anodd iawn fydden ni'n tybio. Un gwerth o dwi'n weld ynddo fe yw bod pobl yn cael cyfle I ddysgu darnau swmpus o'n llynyddiaeth ni a'n barddoniaeth ni. Wel, dyw hwnna ddim yn ofer, ond pan ych chi'n gofyn am ei bwrpasau fel math o gyflwyno, dwi ddim mor siŵr. Fi'n I weld yn aml iawn yn adloniad neu'n ddiddanwch na dwi ddim yn gorfwynhau. Da gynildeb. Dyna'r cynildeb, meddwl Jim. Dyna'r cynildeb. Y cwestiwn ola, odych chi yn gweld y grefft yma wedi datblygu neu I ba gyfeiriad yn lledfyr yr hoffe y tri ohonoch chi'n eich tro weld y grefft yma yn datblygu. Naill ai ar lwyfan Steddfod Cyngerdd neu awyr agored I ba gyfeiriad y dyle hi fynd I fod ag unrhyw bwrpas i'w bodolaeth? Oherwydd bod, mae ddrwg David Jim, oherwydd bod hen grefft y cyfarwydd mor bwysig Llawerdydd, byddai'n dda gen I feddwl y bod na barhad i'r grefft honno. Ond mae'n rhaid I ni ofalu fod yr hyn sy'n cael ei gyflwyno yn ddealladwy i'r gynulleidfa, fel y bydd modd i'r gynulleidfa ymateb iddo. I chi damed gwell o osod mewn eisteddfodau. Rhyw ddarnau ar gyfer cael ei hadrodd. A mae hynny'n digwydd wrth gwrs mewn rhyddiaeth, weithiau fe fydd na ddarnau yn cael ei dwyn allan o'i cyd-destun, nas does na'm gobeith I gynulleidfa I deall nhw. Ond fe fydden ni'n apelio at bwyllgorau fydd yn dewis ar gyfer y dyfodol I bod nhw'n dewis darnau gwerth I dysgu, hyd yn oed ar gyfer plant, a hefyd darnau sy'n cyfleu rhywbeth i'r gynulleidfa yn ei gwrandawiad cyntaf. A mae'n bwysig hefyd bod y colegau drama yn mynd at y grefft yma oherwydd wy'n ofni y mod I yn teimlo ambell waith bod yng nglyw I mynd. Mae'n siŵr I fod I ryw raddau. Ond wy'n cael gwaith deall erbyn hyn mewn theatr. A mae Manon yn gweithio, wyt ti'n codi sŵn y teledu na'r uchel, o wy'n gweud wy'n ffili clywed nhw. A hynny yw, mae'r grefft, mae fan hyn yn diwy. A diwy ddim mae eisiau'r colegau drama I ddysgu hi o'r newydd. Rawn ni'r gair ola i'r ciw melyn ola. Wel, dwi yn cofio, o'n i'n ffodus iawn yng Nghastell Newydd Emlyn, o'n i yn ynghesel tair sir. Eisteddfodau yn ferw drwy'r ardal ogledd Sir Benfro I dop Sir Aberteifi ac I fewn I Sir Gaerfyrddin. Ond fi'n cofio unwaith mynd I Eisteddfod yng ngogledd Sir Aberteifi ac o'n i wedi gweld un yn y gynulleidfa
Ac oedd e wedi creu rhyw argraff arnau. Ac oedd yna rhyw 8 neu 9 wedi cystadlu ar her adroddiad, rhyw awr a hanner falle o gystadleuaeth. Ac fe ddath y dyn yma ymlaen atai, a dyna pwy oedd e, Griffith Jones. Nath enw mawr ei hunan yn y West End ac mewn ffilmiau, ond oedd i wreiddiau fe yng Ngogledd Sir Aberteifi. A ddwedodd e bod e wedi syni ar y feddi at gael awr a hanner o gyflwyno llafar, ac oedd e yn mawrhau bod y peth yn cael ei gynnal. Ond fi'n dod nôl eto at y pwynt nath Jim. Gobeithio fydd yn adrannau drama ni yn pwysleisio'r grefft yma. Mae'n grefft hen, ac yn yr ardal yma, ni'n gwybod bod y grefft wedi cael ei arfer yng Nghastell Raglan yn do fe, yn gymaint ag unrhyw le, mewn cyfnod pwysig yn yn hanes ni. Mae'n bwysig iawn i chynnal i a'i chadwy, ond mae angen, dwi'n blino, cofiwch ar glywed, rhai actorion gwobrwyedig sydd yn cam ynganu geiriau weithiau yn ytrach na dweud gwir, yn dweud gwyr. Wel, ac fe allan ni roi'r rhestr i chi a fi'n colli pob ffydd. Gai ar eich rhan chi fel cynulleidfa, ddiolch i Bois Parc Nest, John, Aled a Jim. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.